Jesi pobožan? Jeste. Ako jesi, moj ti savjet kreni. Za obojicu. Jer iz trećeg lica umiješ da ga izvučeš. A ovdje kako ćemo, to ćemo sada vidimo. Ovako ćemo, kako bi drugačije. Ništa, Gio, sine, ja ga i uvuko i izvuko. Na tebe red. Čikanele ga i fućno i izvuko. Nemaju to, brate, iz druga kamere da prođe, ne znam ti šta radiš.